Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Pasian kammal lungngai le hang. Topa Jesu in ah nungzuite thu vaikhakin Pasian thu tangko dingte a vaikhakna hangin, tuni in ah amaute in Pasian thu tangkona thu i mu hi. Hih bangin ah Pasian thu a tangkona amaute in ah mite i bawlsiatna, gensiatna le mite in ah suang tawh dengdum nading dongin ah a thuaknate i mu hi. Tu in ah Lai Siangtho masa en le hang, Misiangtho Paul le Barnabas te in ah Pasian thu tangkona ah Jew mite le Gentile mite in ah amaute pen suang tawh dengdup ding, bawlsiat ding a sawmnate i mu hi. Tua laitakin ah nungzuite in ah hih bang i a gelna, a gamtatna, mite gamtatna, a ngaihsutnate a muh ciangin amaute in ah hih amau umna pan ah paikhia in ah mundangah pai in ah Pasian thu tangko uh hi. Hih lai en le hang, Mate a lian 28, a neu 19 pan 20na ah Topa Jesu in ah vantungah a kahtoh ma in ah nungzuite kiangah, note mun khempeuh ah, leitung mun tuamtuam ah pai unla, Pasian thu tangko un. Kei hong um mite, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuisawpna na pia unla, ka nungzuite na suaksak un, ci-in ah Topa Jesu vaikhakna tawh kituakin Pasian thu a tangkonate i mu hi. Hih bangin ah Pasian thu a tangkona ah mite in ah bawlsiatna, suang tawh dengdup nadingin ah a gelna dongin mite i lungsim hoih lo bawlsiatna tampi tak nungzuite in ah tuak uh hi. Ahi zongin ah nungzuite in lungkia loin amau umna pan mundangah a tung phial zongin ah lungdamna thu tangko uh hi. Amau umna munmun panin ah Pasian phawkin, Pasian i sawl, Pasian i deihna, lungdamna thu tangkonate pen amaute in ah nuntakpih in Pasian na pen sem hi cih i mu thei hi. Tu in ah hihte khempeuh i gam sungah en le hang, mundang tuamtuam ah zong gam a it, thuman a deih, thuman a it mite in ah amau umna panin ah gam a dingin ah, mite a dingin ah, thuman a dingin ah na a sepnate i mu hi. Tu in ah hihte khempeuh in ah nungzuite bangin ah i umna munmun ah Pasian phawkin, Pasian deihna bangin nungta a, Pasian thukham tawh kituakin mite itin thuman bangin gamtan hi le hang, lungdamna thu pen nungzuite bangin a tangko zote hi ding hi hang. Ahi hangin ah nungzuite in ah lungdamna thu a tangkona, haksatna, mite bawlsiatnate a tuak mah bangun, i nisim nuntakna ah haksatna, buaina, mite i gensiatnate zong tampi tak thuak kha ding hi hang. Ahi zongin eite in ah nungzuite bangah lungkia lo a, Pasian i hong sawlna, Pasian hong piak tavuan i sep ding thuman tangkona, itna neihna, itna thu gamtatna tawh mite tungah lahzawhnate i neihzawh tawntung ding i hanciam ding pilna hong pia hi. En lai le hang, Misiangtho Paul in ah lungdamna thu tangko in Pasian na a sep laitakin ah, amah in ah lampai thei lo mi khat pen damna, lampai theihna na pia hi. Amah in ah thu a gen laitakin ah hih khezawpa in ah ama thugente ngai hi. Misiangtho Paul in ah hih lampai thei lo pa in ah upna a neihna thu aman zong thei hi. Tua in ah aman bang ci hiam? Ding in, lampai in a cih ciangin hih khezawpa pen ding in ah lampai thei hi. Tua bek tham lo in ah nungzui Peter en le hang zong, amah in ah biakinn ah thungen ding John tawh a pai laitakin ah biakinn gei-ah khutdawh ngen khat a om hi. Khutdawh ngen pa in ah amaute kiangah sum ngen hi. Ahi zongin ah Peter in, ko sum ka nei kei uh hi. Kote neih Topa Jesu tawh ding in, tho in, pai in a cih ciangin ah tua pa in ah tho in ding in ah pai thei hi. Misiangtho Paul in ah hih khezaw khat a pai theih lohna, a paisak theihna in ah Pasian vangliatna, amah i tangko Topa Jesu hangah a pai thei hi cihna pen hong lak hi. Misiangtho Peter in ah zong hih bangah a hih theihna pen Topa Jesu vangliatna hang hi ci-in ah eite pen hong lakkhia hi. Ahi hangin ah hih bangin na a sepna, na lamdangte nungzuipi in a lah theihna pen mi tampi tak in ah, aw, hihte pen Pasian hi, hihte pen mihing lim kinei in ah Pasian ei kiang hong pai hi ci-in ah amaute pen biakpiakna a piak ding, Pasian dingin ah lungsim ah nei in Pasian in sang uh hi. Ahi zongin ah Barnabas le Paul ten bang ci hiam cih leh, kote pen Pasian hi lo hi ung. Kote pen nomah bangin ah mihing ka hi uh hi. Kote Pasian thu tangkona in ah note in ah upkhialhna ahi milim biakna panin ah a man Pasian biakna lamah nong pai theih nadingun, na kikhel theih nadingun lungdamna thu hong tangko ka hi uh hi ci-in ah gen kik hi. Nungzuite in ah Pasian na semin lungdamna thu tangko hi. Pasian na a sepna gualzo in na lamdangte zong bawl thei hi. Mite in pahtawi hi, phat hi. Amaute pen gualzo in mite in pen phat uh hi. Ahi hang amaute in hihte pen ko pilna ko siamna hi lo hi. Pasian a hi ci-in ah Pasian tungah apin, Pasian tungah ap, Pasian a kiphat ding, Pasian a biak dingin ah na a sem ka hi uh hi. Note in Pasian na up theih nadingun na a sem ka hi uh hi ci-in ah gen hi. Tu-in ah eite khempeuh zong Pasian na sepna hi ta leh, mite a dingin ah na lamdang ei zong, na hoih na pha tampi i sep hun zong om kha mah ding hi. Iang hihte khempeuh in ah ei ngah, ei min, ei minthan nading, ei phattuam ding hi loin, hihte in ah Pasian itna phawk ding, Pasian lamah a kiheih nading lungsim tawh na i sep zawh ciat dingin ah hanciam ni. Tuni Lungdamna Lai Siangtho en le hang, Topa Jesu in ah nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, ka thukham a zuite in ah kei hong it hi. Amaute zong kei zong ka it ding hi. Kei hong itte pen kei hong sawlpa ka Pa in zong it hi. Ken zong amah ka it hi. Ka thu a zui, ka thu hong umte pen, kei hong um mite, kei hong it mite in ah ka thu mang ding, ka thu zui ding hi. Ka Pa in zong amah it ding hi ci. Tuni-in ah eite khempeuh Pasian a um, Topa Jesu a sang, Gumpa a sang a um, ama nung a zui i hi hi. Amah a up, amah a sang, amah a it i hih bangin, ama i thu, ama i thukhamte a zuite i hih ding zong tuni-in ah kisam hi. Tuni tuhun laitak diakdiakin ah Pasian i upna, Pasian i itna pen i lah ding a hoih penpen hun hoih ahi hi. Gamtatna tawh, itna tawh, thuhoih thupha i nuntakna tawh mite tungah Pasian i itna, i upna pen i lah ding hun hoih mahmah ahi hi. Bang hang hiam, i gam sungah haksatna tuak mi tampi tak om hi. Gilkialna, dangtakna, puansilh nilhtek a nei lo mizaw mi tampi tak om hi. Tu-in ah eite in ah Pasian itna pen koici lak ding hiam? Topa Jesu in ah eite hong it hi. Eite hong it manin eite ta hong si hi. A nuntakna singlamteh tungah a sih dongin eite a dingin ah hong itna hong lak hi. Tu-in ah tu Lai Siangtho sungah i zak mah bangin, kei hong itte in ah ka thukham zui ding uh hi. Eite in ah amah it leh ama thukham i zuih ding hi. Ama thukham bang hiam? Ken note kong it bang note khat le khat na ki-it un. Topa Jesu in eite khat le khat i ki-it ding hong deih hi. Tuni-in ah Pasian it leh i gam it ding, thuman it ding, nuntakna it ding, midangte, Pasian bawlsate it thei ding, tua in ah zong Pasian itna khat ahi hi. Tua ahih manin ah thuman it lo, mi it lo in ah mite tungah bawlsiatna, mi a thatthat, mawh nei lo mite a bawlsia mite in ah Pasian bangci it theih ding hi hiam? Tu-in ah eite in ah itna i neih leh khat le khat ki-it in, midangte, cimawh mite huhna, itna tawh hehpihna a nei, gamtatna tawh a lak zo semsemte i hih nading thupi hi. Tua bek tham lo in ah Mate a lian 6 a neu 33na en le hang zong Pasian gam le dikna zon masak ding i mu hi. Tu-in ah Pasian gam in eite in ah thuman thutak tawh a kidimna mun, itna tawh a kidimna mun, itna a omna Pasian um a, Pasian a omna itna om hi. Tu-in ah eite in ah Topa Jesu i it a um i hih mah bangin ama thukham ahi khat le khat ki-itna, khat le khat kihehpihna, khat le khat mawhna kimaisaknate tawh nei-in itna, Topa Jesu bangin ah i itnate pen gamtat hoih, gamtat phate tawh a lak zo, i nuntakna hoih tawh a lak zote i hih zong hanciam ni. Tu-in ah i gam sungah, leitungah hi ta leh gal kidona hangin, migilo pawlkhat hangin ah dongtuak mi tampi tak, naupang pitek putek om hi. Tu-in ah i kim i pam ah zong i muh theih mi tampi om ding hi. Tua ahih manin eite hih theihna, Pasian itnate pen amaute tungah lak thei-in, nungzuite bangin ah i hih theihna, i siamnate tawh na semin Pasian i hong piak, Pasian thu tangkonate pen nuntakna, gamtat hoihnate tawh a tangko zo semsemte i hih zong in ah hanciam ciat ni ci-in ah tha kipia nuam hang. Lungdam mahmah hi.